Sa headlines kan mga barata, problema ka mga partinda sa City Lights Barangay Carolina, Syudad kang Naga, inaksyonan kang LGU Naga. 3.1 million pesos din subuot shabu na kumpiskar sa duwang sospek sa Camarines Norte. Lalaking nasa Tinangis Penal Farm, pinagserbihan nin warrant of arrest. Nurse kang Naga City General Hospital na subuot mataray, inirereklamo. Naga City General Hospital makondusir nin investigasyon. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Jo Maika Angeles. Mapa ko ang blood pressure sa Naga City General Hospital da isubot na asikaso kan mataray na nurse. Tuyaw as ang reklamo ipinaagi sa social media. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa social media post, sinaro-saro ni Kimberly Valladolid Buqueyo ang sa iya subot na eksperyensyahan sa Naga City General Hospital kan siya magpadara para magpakuha ng blood pressure. Hulit na malaing subotan sa iyang pagmati. Kabali sa pinagtutuyaw ni Kimberly, ang bako subot marhay na pag-istimar kang sarong nurse na daay siya inasikaso o daay siya pinagkuanan ng BP. Nainutan pa siya kang duwang pasyenteng nag-abot. Pinagladawan niya na mataray subot ang nurse. Ang reklamo o tuyaw na ini ang tulos man nakaabot sa atensyon ni Dr. Joseph Sanchez, ang Chief of Hospital kang Naga City General Hospital. Nagkaigwalang subuting communication gap sa pasyente asin sa nurse na haloy naman nindang kaibahan. Ang na-identify ko kasi doon, parang there's something gap, communication gap between the patient and also the nurse involved, communication gap. Because these nurses have been for us for a long time. So, kilala na namin din yung nurse namin. Nasa akin na siya since pandemic pa po. Nasa quarantine. So sila yung mga kasama ko sa quarantine facility before. So bali yun, as I've said, yung sa communication ng patient. Kasi nung pagdating ng patient, may complaint yung patient na to ask for blood pressure. No? So, ang sabi ng nurse, pinaupo muna siya. And then ang purpose naman ng pagpaupo sa kanya temporarily para at least makuha yung accurate blood pressure, kasi kung bago kang mobility, pwedeng tumaas yung BP, pero pwede naman i-BP ka agad siya just to know yung initial BP para kung ulitin mo siya, alam mo kung ilang binaba or tumaas lalo. So ideally ganon, kaya lang sabi yung nurse, marami yung patient nung time na yon. Actually, palagi naman maraming patient. But it's not the reason na parang magkaroon ng communication gap. So whatever, kung marami o konti, dapat in place yung communication na magandang communication regarding doon sa nangyari. Sa gigibuhon na investigasyon, hihilingon man subot ang CCTV footage para makuha ang parehong lado. So sa ngayon, we still have to investigate, especially the CCTV, kung ano talaga exactly nangyari noon. So para tingnan din natin yung side ng nurse. Sa ngayon kasi ang alam natin yung complainant based on the Facebook kasi na nabasa, no? Yung nurse kasi yung side pa lang, so bali yung CCTV one of the document na titingnan natin. But yun ang isa sa nakita namin, yung gap ng between the nurse and the complainant. Naghagad man ng dispensa si Dr. Sanchez kung sa paghiling kang pasyente naging mataray subot ang inirereklamong nurse kang Naga City General Hospital. Para ka daw talaga baka yung impression sa kanya ganon, mataray. So we have ang individual naman kasi expression na But of course, as a health worker, frontliner, dapat medyo there's a compassion on the part of the healthcare. So we apologize for that na nangyaring ganon. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, para kay Dr. Joseph Sanchez, ang Chief of Hospital kang Naga City General Hospital, maski negatibo ang tuyaw sa sainda, magiging positibo man subot ini sa indang pagserbisyo. I would like to thank the patient for bringing this incident. These are sometimes positive or negative for us, but it will be
become positive for us also to improve our services. No? We appreciate also that kind of experience by our patient. Padagos sa mga bareta. Problema kang mga paratinda sa may city lights sa Barangay Carolina, Syudad ning Naga, tulos inaksyonan kan lokal na gobyerno kang Naga. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Pagpakaray sa dinadayong city lights sa Barangay Carolina, Syudad ning Naga, luway-luway ng ginigibuan paagi kan lokal na gobyerno kang Naga. Sa nainot na assessment kang syudad, oversaturated na subot ang lugar. Hulit na nag-abot na sa 180 na vendors ang nagtitindangon yan sa city lights. Ang pinaka-purpose lang po kato i-implement talaga itong pag-ayos sa kang lugar. Kasi po si assessment po ang sulat talagang overly saturated na ang lugar ng vendors. Talagang as in dakulo ng maray. Enot na ginibo kang LGU Naga, piglinigan si area. Hinali si mga semi-permanent structure na iminugtak kan mga vendors. Paliwanag na Mr. Alan Rayondanga, kan City Event Protocol and Promotions Office, iniiwasan kang syudad na maghaloy pa ang mga vendors sa indang binugtak na pwesto urog na tamay uman ining mga building permit. Kabali sa pinakaray kang syudad, ang pwesto kan mga partinda asin ang parking area kan publiko na may mga darang bihikulo pasiring sa nasabing lugar. So, ang inot po naman na ginibo, piglinigan, pigarali po itong mga papagpapag, pigali itong mga semi-permanent structures na pigralaag ka mga vendors. Dahil inot na inot po, may isang permiso na gibuhon. Pag kita po baga ka naglaag yan ng semi-permanent, kayo po man yan ng building permit. And ang iniiwasan po ang syudad, nagaro baga magparalawig si panahon na titinirasinda dyan na may semi-permanent structure. Tapos, di mo na pwedeng ipatanggal pag abot ng panahon, masakit nang ipatanggal. So, dapat nagpupuon pa lang, ikat pa na. No? Maintindihan nindang bawal yang paglaag ng mga semi-permanent structure sa lugar. Pangalawa, tig-define ta po duman si parking. Kasi may panahon na si auto, nakaparada na sa tungod katong city lights view. No? Kaya ang sarubahan mi na nga, di ba ko na ng city lights? Car lights na. No? Car lights na talaga siya. So, dinefine po ito, itong area ito. And ngunyan po nga may mga nagkaraling man si Mayor Lening tawan na kami instruction na ayuson talaga. Igong mga uka-uka na sa dapat po pakarayon. And the third one, ito pong ayuson inayos mo itong locations ka mga vendors ngunyan. Sa pagbisita kasuod ma kang mga personay kang City Engineering Office, Solid Waste Management Office, as in Investment and Development Promotion Office para hilingon kung saan pwedeng magtindaan mga vendor na pagkasunduan na si dating terminal sa Carolina ang magiging pwesto ngunyan kang mga partinda. Alagad 50 na vendors lang ang makasya digdi. Huli kay ni, na pag-ulayan na magiging rotation ang pagtinda kang 180 na vendors. So kan suod ma po, nagbirisita po kami kang grupo kang CEO, ITPO, SWMO, dumang po pigset na kung sa ina lang talaga lugar pwede magtinda. Ang problema talang po, ang pigset na lugar for 50 vendors lang. Okay. Pero po ang paratienda nasa 180. So si agreement po, para mapaunrahan gabos, it will be on a rotation basis. No, rotation. Halimbawa, ngunyan ngayong simana, kamong 50, sa otro simana, kamong 50, sa sunod na simana, kamong na 50. Huli kay ni, higot nang ipagbabawal kang LGU Naga ang paglibot-libot kan mga partinda sa lugar para maglako kan sa indang mga paninda. Ini para maproteheran ang mga bisita na mauot makapag-relax sa nasabing lugar. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, may plano naman subot ang lokal na gobyerno kang Naga na gibuho na lang pasyaran ang city lights sa Barangay Carolina as inabako ng terminal huli ta daiman ini naaprobran kan LTFRB. Sigun kay Mr. Alan Rayondanga, may nahanap naman subot si Mayor Lani Robredo ng ibang site o lugar kang housing program kan LGU para sa mga empleyado. Huli kay ni kay puha ng pakarayon, ngunyan pa lang ang paglatag kan mga plano para madaling makapag-implementar ning mga proyekto pag-abot kan panahon. Na ang syudad, igwang sa long term, may plano talagang gibuo na siyang pasyaran, bako ng terminal. So dahil man garo approve si terminal, and garo, igwa naman garong nahanap si Mayor Lenny na ibang site for housing program of the city government for its employees. So, much better. Nagibuhon talaga siyang
pasyaran. So, may plano na duman. So, dapat, kung may plano na kita duman in the long term, ayusun ta na si paglatag. Ngunyan pa sana. Tanganin pag-abot sa futuro, bako nang masakit ang pagparahirap kang syudad. Bako kung saan ma-implement kita katong mga changes duman, nakaturudok na si mga tindahan sa daga. So, masakit mo na yung pahalion. So, iyan po si gigibungon niyang kang city. So, Sa kasumpay na bareta, sa laog nin duwang semana na pagpakarahay kan syudad ning Naga sa dinadayong City Lights sa Carolina, malinig na subot ang parking area na dating binubugtakan nin mga tindahan. Sigon kay Mr. Allen Riondanga, kinakaipuhan na dapat magkaiba ang parking area kang mga auto asin motorsiklo na sa indaman nagibuhan ng paagi. Sa ngunya nagpapadagos ang survey na ginigibok ang Metro Peso para sa mga vendors. Ini para maaraman kung saan sinda pwedeng ipwesto depende sa mga klase kan sa indang paninda. for a period of 2 weeks, halos na-clear na itong parking area na dati, pigralaga naman mga tindahan, maana ito. Si mga parking area kang motor, cleared naman. Dapat po kaya may parking kang auto, may parking naman kang motor, especially ngunya na dakulo ng para motor sa Naga, and even in the province. So, iwan ang designated area for motorcycles, iwan designated area for four-wheel vehicles. Pero aayuson pang Metro Peso. In fact po, nagsusurvey pa ang Metro Peso ngunyan. So, banggi nag-survey pa sinda. Kanakaaging banggi, naka-30 lang sindang na survey. So, kay dakulong pang susurvey ang Metro Peso. Sa hapot, aramon may tent ka ba? Ano ang pigitinda mo? Pagkakan ka ba? So, para maayos sa si zoning kang lugar. Igo dapat kayong designated kita, ini kakanon lang, ini asalan lang. No? Dito bang pwedeng ilaag ang asalan sa covered area. Siyempre, maaron kita kayan, mamamarong kita kayan, dapat nasa luwas ang asalan. No? Yan mga nagtitinda ng mga barbecue, may area man na designated for them. Sa samuyang pagbabalik, DPWH Bicol may travel advisory na para sa mangyayaring Kaugma Festival sa masunod na semana. Yan ang sinibapang nangenot ng mga bareta, digdi lang sa Gen TV 48 Naga News Break. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolana dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner.
Sa pagpapadagos kan mga bareta, nagpaluwas na ng travel advisory ang DPWH Region 5 para sa mga motoristang maagi sa kalabaan kan Maharlika Highway na sakop kan Banwaan ng Pili, Camarines Sur na antisipara na ang magabat na bulos kan trapiko huli kan mga aktibidad sa Kaugma Festival sa May 26 hasta May 31. Ang mga light vehicles na hali sa syudad ng Naga na pasiring sa syudad kan Legazpi ang pwedeng mag-agi sa Milaor, Minalabak, Pili Road, pasiring sa San Antonio, Maydaso, Taririk, Provincial Road. Ang mga light vehicles na hali sa Legazpi, pasiring Metro Manila, ang pwedeng mag-agi sa Milaor, Minalabak, Pili Road, pasiring Borong-Borongan, Milaor, Bypass Road, hasta Minalabak, Antipolo, Lupisan, Fernando, Provincial Road. Sa iba pang bareta, padagos na pinagmamantinir kan PNP Bicol ang police visibility as in border control sa Bulkang Mayon para mayong makalaog sa 6-kilometer permanent danger zone. Ginagamitan naman subot kan PNP ni drone technology ang mga lugar na peligrosong patrolyahan kan mga otoridad. Nakikipag-coordinar man subot ang PNP sa mga lokal na gobyerno na maipasunod ang mga emergency protocols para makaiwas sa anuman na insidente na may koneksyon sa aktibidad kan Bulkang Mayon. Sa police report, pinagdeklara ni Dr. Helen Joy Escorpizo kan Rural Health Unit kan Lupi, Camarines Sur na dead on arrival sa RHU Lupi ang 58 years old na biktimang si alias Badong, residente kan nasabing Banwaan, huli kan seryosong tama sa payo. Susog sa report kan Lupi Municipal Police Station, backrider ang biktima na yaon sa impluensya ng Arak sa minamanehong tricycle ni alias William, 61 years old, kan kaparehong Banwaan, hali sa barangay Bagong Sikat, pasiring subot sa barangay Bangon. Alagad napaturog subot ang biktima asin nakabutas sa pagkakapugol sa trimobile kaya nahulog ini sa tinampo sa parte kan barangay Bulawan Junior kang nasabing Banwaan. Dinaraman kan driver sa Bureau of Fire ang biktima na pinaghatod man sa RHU Lupi asin dagos nang naghali ang driver ng unyan day paaram kung saan nagduman. Sa iba pang police report, mientras nayaon sa laog kan Tinangis Penal Farm sa Pili, Camarines Sur ang akusadong si alias Eddie o Edsel, 57 years old kan Ragay, Camarines Sur, huli sa kasong inaatubang. Pinagserbihan man ininin suway na warrant of arrest kan PNP Ragay, huli sa reklamong direct assault with attempted murder na may piyansang 72,000 pesos. Mayo naman ibang warrant ang nasabing persona matapos magberipikar ang PNP sa e-warrant system. Sa iba pang police report, 3.1 million pesos nin subot shabu na nakumpiskar sa dawang sospek na taga Makati asin Las Piñas City sa drug buy-bust operation sa Camarines Norte, Kasubanggi. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. 3.1 million pesos din subuot shabu ang nakumpiskar sa mga sospek na sinda alias Ping, 56 years old, mayong trabaho asin residente kan Barangay Bangkal, Makati City, asin kaibahan kaining si alias Jojo, 38 years old, soltero, massage therapist, asin residente kan Barangay Almansa 1, Las Piñas City. Matapos ang ginibong drug buy-bust operation kasubanggi sa Barangay 1, Daet, Camarines Norte, kan mga operatiba kan Cam Norte Police Drug Enforcement Unit, katuwang ang Daet Municipal Police Station sa pakikipagkoordinar sa PIDEA Bicol. Sa kabilugan, aabuton sa 460 grams nin subuot shabu ang nakumpiskar sa duwang sospek. Ini may standard drug price na 3,128,000 pesos. Sa pag-verify kan PNP sa Crime Information Reporting and Analysis System o CIRAS, e-warrant asin e-rogue systems, nadiskubre na si alias Ping dati nang kinasuhan in pagbalgar sa Section 5 asin 11 kan RA 9165, alagad na absuelto. Mayo man outstanding warrant of arrest kontra sa duwang suspetsyado. Ang mga sospek asin mga nakumpiskar na ebidensya ang nasa kustodiyang unyan kan Daet MPS. Mantang pinagpipreparar naman ang pagsangat ng reklamong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Sa iba pang police report, arestado ang 58 years old na si alias Jose,
Nagtatrabaho sa Sarong Molinuhan asin residente kan Bunbon, Camarines Sur, huli sa warrant of arrest para sa reklamong homicide na may piyansang 120,000 pesos. Para maraman kung igwapang ibang warrant of arrest ang nasabing persona, tulos nagberipikar ang PNP Bumbon sa saindang e-warrant system, IROG asin Crime Information Reporting and Analysis System o KIRAS, asin nagluwas na mayo naman ining ibang warrant of arrest. Nasa custody ngunyan kan Bumbon Municipal Police Station ang nasabing persona. Padagos sa mga bareta, Naga City people small may oversupply ning sugok. Huli kay ni bagsak presyo subuot ngunyan ang sugok. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ano yung PL? PL lang, walang PL. Dati permak ng mga kulog mga 3 pesos ang binaba. Nagbaba ning 1 peso at 50 centavos ang kada pidaso kang sugok sa Naga City People's Mall. Kung dati 7 pesos ang pinakabaratong sugok, asin nasa 10 pesos ang pinakamahal, ngunyan nagpapatak na lang sa 5.50 pesos ang small, 7 pesos hasta 7.50 ang kada pidaso sa medium na sugok, asin 7.50 hanggang 8 pesos man sa large. Nagpapako sa 150 hasta 240 pesos na lang ang kada tray ngunyan kang sugok. Sigun sa mga paratinda, arog na subot kaini kababaan presyo kan mga sugok sa merkado, huli ta sobra na ang supply asin dakol naman ang paratinda. Ay gabos siya nagbaba ang presyo. Gibo kaining maluy ang barkalan tapos sobra ang supply. Dagdag pa ni Ma'am Nadine, dakulang supply alagad kulang ang parabakal. Huli kaini haros lampas sa 2 semana bago maipaubos ang saindang mga panindang sugok. Daiman maiiwasan na may mga sugok na nagkakararaot o dai na pwedeng ipabakal epekto kan mainit na panahon. Maluya ang barkalan. Arog po kan Mayo na po. Bale, ano na lang, manigsaro na lang ang parabakal, paabot-abot. Ang pag ano talaga, ang ano di amay talaga. Dapat amay ka magbukas. Amay man si parabakal para saod. Kaya lang yun sa kadakuli minadigdi sa kadakul talaga ang supply. Yan, mahalat ka na lang talaga ang parabakal mag-ano sa imo. Dadawa barato. Sa ngunyan, nag-abot na siya ng 2 weeks. Halimbawa, ma-pick up kami ngunyan, naabot na siya ng nalampas na siyang 2 weeks bago siya maubos. Tapos, medyo may ano na yan, may mga medyo may makukuha ka ng dire-diferensya. Arog ka yan, raot. Sa init, grabe ang init. Huli kan sitwasyong ini, mati kan mga partinda ni sugok sa Naga City People's Mall ang maluyang ganansya huli kan oversupply. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinaksog na puwersa kan Janan TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingon i-follow ang samuyang official Facebook page Janan TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod di mga baretang garantisadong nanginginot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel Janan TV 48 Naga para updated kita sa mga bareta as in storyang Bida and Bicolano. Ako po si Ja Maika Angeles as in inian Janan TV 48 Naga News Break. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future.
Gagawin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.